baru, kita gembira baru. Kamuji Tuhan, kita gembira baru. Psalm 107. Entah mana dekatnya diri Tuhan ketika kita gembira baru. Kamuji Tuhan, kita gembira baru. Kita gembira baru. Haleluya. Dengan puji Tuhan. Amin. Kita gembira baru. Psalm 107. Entah mana dekatnya diberi Tuhan ke kita. Kita gembira baru. Haleluya, tepuk tangan yang meriah buat Tuhan kita Yesus. Haleluya. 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 Shalom. Pertanyaan kita, apa kabar untuk kali ini? Ya, semoga sentiasa sehat sejahtera di samping keluarga masing-masing. Ya, sepanjang kita masih lagi melalui perintah kawalan pergerakan bersyarat ya pada kali ini. Dan mungkin juga saudaraku tidak terlalu awal bagi kami sekeluarga mengucapkan selamat Hari Gawai ya, selamat Hari Gawai Dayak untuk semua kita ya. Jadi doa serta harapan daripada kami sekeluarga agar kita sentiasa selalu bersyukur atas berkat ataupun rahmat yang telah kita terima pada hari-hari yang telah lalu, dan begitu juga pada hari-hari yang
akan mendatang. Ya, jadi kita percaya saudaraku, ya, tanpa campur tangan Tuhan, segalanya tiada bermakna, ya, bagi kita semua. Ya, jadi saudaraku, ya, mungkin tahun ini cara kita merayakan Hari Gawai ada kelainannya, ya, tetapi dalam apapun keadaan kita sentiasa bersyukur, ya, sebab Tuhan sentiasa bekerja di dalam apapun keadaan, dalam apapun situasi dalam hidup kita, untuk mendatangkan kebaikan bagi kita semua. Ya, jadi jangan risau, ya. Bagi kita yang biasanya balik gawai bersama dengan saudara mara ataupun ibu bapa ataupun adik-beradik kita yang lain di rumah panjang, tetapi kali ini kita hanya merayakan Hari Gawai di tempat kita masing-masing bersama dengan keluarga masing-masing, ya. Itu adalah norma Hari Gawai yang baru, ya, yang harus kita lalui, ya. Dan kiranya kehendak Tuhan apabila semuanya nanti dalam keadaan dapat kita tangani, terutamanya berkenaan dengan wabak COVID-19 ini, ya, kita akan merayakan sambutan Hari Gawai seperti biasa, ya. Jadi sama-samalah kita terus berdoa, ya, agar pandemik ini dapat kita tangani dengan baik, ya. Kita terus juga berdoa bagi pihak Kementerian Kesehatan dan pihak kerajaan, ya, maupun pihak-pihak yang terlibat dalam usaha mengkaji, ya, berkenaan dengan virus corona ini, ya, supaya mereka juga punya hikmat, ya, untuk ditemukan sebarang vaksin, ya, untuk untuk virus ini, ya. Sama-samalah kita terus tekun berdoa, ya, di dalam doa kita masing-masing, ya. Jadi saudaraku yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, jadi malam ini, ya, sebagai firman Tuhan, ya, yang akan kita kongsikan pada malam ini, marilah kita sama-sama berdoa, ya, terlebih dahulu, ya, sebelum kita meneruskan firman Tuhan kita pada malam ini. Haleluya. Bapa Syurgawi, Allah yang kami kenal di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami bersyukur padamu Tuhan atas berkat penyertaan-Mu di sepanjang hari ini. Kami terus bersyukur hingga ke saat ini, di mana kami semua punya kesempatan untuk berkumpul walaupun sekadar melalui media maya. Khususnya malam ini kami akan mendengar sabda-Mu. Terangi hati kami Tuhan, terangi pikiran kami, jauhkan kami dari hal-hal yang jahat yang boleh mengganggu firman Tuhan untuk tinggal dan hidup dalam pribadi kami. Bantulah kami Tuhan, supaya kami dapat membuka hati kami, sehingga firman Tuhan yang akan kami dengar betul-betul boleh menghasilkan buah perubahan yang berguna bukan hanya kepada kami sendiri, tetapi juga bagi tiap-tiap orang, bahkan sesama kami Tuhan. Haleluya. Inilah doa kami, hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami telah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Nah, saudara-saudariku yang terkasih di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, ya. Jadi mari malam ini kita terus membaca bersama
firman Tuhan yang akan kita kongsikan, ya, yaitu kita akan baca di dalam Injil Lukas, ya, pasal 15. Kita akan baca bersama dari ayat 25 sampai 31. Ya. Di dalam Injil Lukas, ya, kalau sudah temukan, ya, di dalam Injil Lukas pasal 15, ya, ayat 25 sampai 31. Ya, jadi begini firman Tuhan, saudaraku. Tetapi anaknya yang sulung berada di ladang, dan ketika ia pulang dan dekat ke rumah, ia mendengar bunyi seruling dan nyanyian tari-tarian. Lalu ia memanggil salah seorang hamba dan bertanya kepadanya, "Apa arti semuanya itu?" Jawab hamba itu, "Adikmu telah kembali dan ayahmu telah menyembelih anak lembu tambun, karena ia mendapatnya kembali dengan sehat." Maka marahlah anak sulung itu, dan ia tidak mau masuk. Lalu ayahnya keluar dan berbicara dengan dia. Tetapi ia menjawab ayahnya, katanya, "Telah bertahun-tahun aku melayani Bapa, dan belum pernah aku melanggar perintah Bapa. Tetapi kepadaku belum pernah Bapa memberikan seekor anak kambing untuk bersuka cita dengan sahabat-sahabatku. Tetapi baru sahaja datang anak Bapa yang telah memboroskan harta kekayaan Bapa bersama-sama dengan pelacur-pelacur, maka Bapa menyembelihkan anak lembu tambun itu untuk dia." Kata ayahnya kepadanya, "Anakku, engkau selalu bersama-sama dengan aku, dan segala kepunyaanku adalah kepunyaanmu." Ya, jadi saudara-saudariku yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, ya, kalau kita masih ingat semasa PKP, saya tak tahu fasa pertama ataupun fasa kedua yang dulu, ya, ada tular sebuah video di dalam WhatsApp ataupun melalui media maya, ya. Jadi video ini, ya, lokasi kejadian itu berlaku di salah sebuah rumah panjang, ya, sebab kita tahu, ya, memang tempat itu, ya, ataupun lokasi itu memang sebuah rumah panjang, tetapi nama lokasi tersebut kita tidak tahulah, ya, kita tidak dimaklumkan. Kalau ada pun mungkin tidak tepat, jadi kita tahu, ya, kejadian itu berlaku di salah sebuah rumah panjang. Jadi di dalam video tersebut, ya, tiba-tiba kita sangat terkejut, ya, bila penduduk rumah panjang itu mereka bergaduh. Mula-mula kita ingatkan itu ialah video semasa hari Gawai, ya, tetapi saudaraku, ya, ada orang yang memaklumkan itu ialah kejadian di salah satu tempat di rumah panjang, ya. Kenapa mereka bergaduh, ya, dimaklumkan bahawa berpunca daripada kerana bantuan yang dihulurkan, ya. Jadi menurut sumber, ya, bantuan ini ialah daripada sebuah parti politik, ya. Jadi bila diagihkan ke rumah panjang tersebut, ya, jadi mereka yang menerima bantuan ini, kerana bantuan ini daripada parti politik yang mereka sokong, jadi mereka tidak puas hati, ya, kerana
orang yang tidak menyokong parti yang memberikan bantuan ini tadi juga menerima. Jadi itu punca pergaduhan. Ya, kalau kita pikir balik saudaraku, ya, oleh kerana bantuan ini, ya, takkanlah kerana perbezaan ideologi boleh membuat kita bergaduh. Ya, kalau kita lihat video ini kita sangat sedih sampai di dalam video ini ialah di orang perempuan, ya, sampai bertarik rambut, sampai tergolek-golek di rumah pekarangan ruai tersebut. Ya, jadi ini sangat sedih. Ya, puncanya ialah dimaklumkan kerana mereka bergaduh kerana orang yang tidak sama ideologi politik tadi pun menerima bantuan. Ya, apalah nak dikirakan sangat, ya, hal-hal bantuan ini. Ya, walau bagaimanapun perbezaan politik kita, ya, bagaimanapun kita berbeda dari segi ideologi politik kita, ini tidak memungkinkan, ya, untuk kita bergaduh. Apa sangatlah, ya, kalau bantuan itu banyak manalah, ya, sebab kita tak tahulah, ya, di sesetengah rumah panjang. Kalau di rumah panjang kami, ya, terutamanya pada musim sekarang ini, musim raya gawai, apa sajalah bantuan yang diulurkan. Yang seingat saya macam tahun lepas, ya, diagihkan minuman air air berkarbonat lah, air gas, ya, iaitu contoh Coca-Cola. Bila sudah dibagi sepanjang rumah panjang itu, ya, setiap bilik di dalam rumah panjang itu, macam tahun lepas, untuk satu pintu macam kami cuma terima 5 tin saja. Ya, takkanlah kerana perbezaan ideologi kita, ya, kita bergaduh kerana 5 tin, ya, air minuman bergas ini, ya, Coca-Cola ini. Jadi ini macam sangat menyedihkan, ya, sampai kita bergaduh kerana hal yang kecil, ya, hal yang tidak banyak. Ya, apalah salah kalau benda itu ada, kita kongsikan walaupun dia dari parti lain, ya, tidak memungkinkan, adalah tidak masuk akal kalau kita bergaduh kerana 5 tin minuman bergas itu, ya, bergas itu. Ya, jadi saudaraku, malam ini firman Tuhan yang akan kita kongsikan malam ini mungkin ada berkaitan sedikit, ya, dengan situasi yang sama seperti yang kita kongsikan tadi, ya. Jadi malam ini mari kita terus lihat, ya. Jadi tema firman Tuhan yang akan kita kongsikan pada malam ini sebagai dasar persekutuan kita bersama maupun persekutuan kita di dalam gereja ataupun persekutuan kita bersama di dalam kelompok sel kita, ya, kita akan lihat ada satu hal yang mungkin hal ini sama seperti cerita ataupun video yang kita kongsikan tadi, yaitu kerana satu tema yang sederhana kita bincangkan pada malam ini, iaitu sikap anak sulung. Ya, kita dah baca tadi, ya, kisah tentang anak sulung ini. Jadi saudara dan saudariku yang terkasih di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, di dalam firman Tuhan yang kita baca tadi, ya, di dalam Lukas, ya, pasal 15 ayat 25 sampai 31 tadi, kita dapat perhatikan di dalam firman Tuhan tadi. Kalau kita perhatikan sikap bapa, ya, di dalam perumpamaan, ya, Tuhan Yesus yang kita baca tadi di dalam Injil Lukas tadi,
sikap bapa di sini dalam firman Tuhan ini ya terhadap anak bungsunya itu ya, walaupun kita baca di bahagian anak sulung tadi, kita tidak baca dari mula, tapi saya tahu semua kita tahu ya tentang kisah anak bungsu ini. Jadi sikap bapa di sini ya yang sangat baik ya dengan anak bungsu ini melambangkan ataupun gambaran tentang kasih Allah Bapa ya terhadap kita ya, terhadap semua kita. Manakala kalau kita perhatikan sikap anak sulung tadi ya, bagaimana sikap dia terhadap adik dia yang kita baca tadi, ini adalah gambaran diri kita ya yang masih terikat dan tidak bebas untuk kita mengasihi dan mengampuni antara satu sama lain. Ya, seolah-olah seperti video yang tular itulah ya, ini memungkinkan mereka masih lagi memiliki sikap ya seperti anak sulung ini tadi. Mereka tidak boleh menerima antara satu sama yang lain ya, oleh hal ataupun oleh kerana perbedaan ideologi politik mereka. Sampai begitu sekali tidak boleh mengampuni, tidak boleh mengasihi ya, oleh kerana bantuan itu adalah dari sumber sesuatu parti yang dia sokong. Jadi parti yang tidak menyokong tidak perlu, tidak boleh menerima. Jadi ini ya gambaran. Itu yang saya katakan tadi, ada kait mengait dengan firman Tuhan yang akan kita kongsikan pada malam ini saudaraku, yaitu sekiranya di dalam persekutuan kita, sama ada persekutuan kita bersama di dalam gereja ataupun persekutuan kita di dalam kelompok sel ya, sekiranya masih ada isu anak sulung ini ya, ini yang akan kita kongsikan pada malam ini di dalam firman Tuhan pada kali ini ya. Jadi saudaraku yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus ya, apa yang kita tahu tentang anak sulung ini melalui pembacaan kita tadi ya, melalui firman Tuhan yang kita baca tadi di sini ya, apa yang kita tahu tentang anak sulung ya, ternyata saudaraku ya, anak sulung ini ya, dia melayani bapanya dengan sungguh-sungguh ya. Kalau kita baca tadi ya, anak sulung ini dia melayani bapanya dengan sungguh-sungguh ya. Kemudian dia juga ya tidak pernah melanggar perintah bapanya ya. Tetapi saudaraku bila kita lihat firman Tuhan tadi ya, anak sulung ini walaupun dia melayani bapa dengan sungguh-sungguh, walaupun dia tidak pernah melanggar perintah bapanya ya, tetapi dia tidak intim dengan bapanya ya. Perhubungan dia dengan bapa dia ada renggang ya, tidak intim, tidak rapat ya. Kenapa dikatakan begitu saudaraku ya? Sebab dia tidak mengenal kasih bapa ya. Di dalam ayat 29 hingga atau 29 dan 31 selalu dia saudaraku, kalau perhubungan di antara anak dengan bapa yang intim ya, jadi mereka selalunya yang kita lihat ya, anak ini akan mewarisi sikap ayah dia ya. Contoh, kalau ayah dia tadi seorang yang sangat pengasih ya, sangat mengampuni ya. Jadi kalau anak sulung ini sikap dia intim dengan bapa dia akan meniru ya, kehidupan dia akan mirip-mirip seperti bapa dia tadi ya. Tetapi apa yang berlaku pada anak sulung ini saudaraku ya, watak mereka sangat berbeda
Jadi ini memungkinkan ya perhubungan di antara anak dan bapa ini adalah tidak intim. Dia tidak pernah belajar daripada bapanya. Ya, karena hubungan mereka tidak intim, sebab itu ya sikap dia tadi ya kalau kita baca terhadap adik dia. Ya. Kemudian anak sulung ini juga saudaraku, dia melayani berdasarkan hukum, ya, berdasarkan peraturan, oleh kerana tanggungjawab, ya, dan untuk kepentingan diri, ya, bukan kerana hal-hal kasih, ya. Dia mentaati kerana terpaksa, ya, mungkin oleh kerana dia anak sulung, mungkin dia bekerja dengan keras, ya, dia taat walaupun terpaksa, ya. Jadi itu sikap anak sulung di sini yang kita perhatikan, ya. Dia hidup cuma berdasarkan hukum, ya, peraturan, ya. Dia bekerja dari pagi sampai petang oleh kerana terpaksa, ya, kerana itu sudah menjadi tanggungjawab dia sebagai anak sulung. Jadi semua hal ya tidak berdasarkan kerana perhubungan, kerana kasih, ya, semuanya dilakukan kerana hal-hal yang terpaksa. Dia mentaati bapa dia pun ya kerana terpaksa, sebab dia bapa, saya kena taat. Bukan hal perhubungan yang melibatkan kasih di dalam perhubungan. Jadi apalagi yang kita tahu tentang anak sulung ini, ayat 28 tadi kalau kita baca, ya, anak sulung ini lebih memilih kemarahan. Bila dia dengar adik dia yang selama ini telah memboroskan harta ayah dia kembali, dia marah, memilih untuk marah daripada menerima kehadiran adik dia yang kembali dalam keadaan yang sehat. Tetapi anak sulung ini memilih lebih untuk marah daripada menerima. Ayat 28. Kemudian ayat 28 juga kita dapat perhatikan sana sikap anak sulung ini, dia memilih diri untuk memisahkan, ya, daripada masuk ke dalam rumah. Dia lebih suka, tak apa, dia kata, saya lebih biarkan saya di luar, saya tak mau masuk, ya. Jadi dia memilih untuk memisahkan daripada masuk ke dalam rumah bapa. Kemudian ya, hal yang sangat mengejutkan kita di sini, ya, anak sulung ini menggunakan perkataan anak bapa, ya, di dalam ayat 30 tadi. Dia sangat susah untuk menyebut yang kembali tadi ialah adiknya ataupun saudaraku, ya, tetapi dia kata anak bapa, ya. Maksud dia macam tidak dapat menerima pertalian persaudaraan mereka, ya. Itu sikap anak sulung yang dapat kita perhatikan saudaraku di dalam firman Tuhan tadi. Kemudian saudaraku, ya, apa yang kita tahu tentang sikap anak sulung tadi, ya, hidup dia sebagai hamba, dan bukan sebagai anak, ya. Jadi kemudian sikap dia yang membuat anak sulung ini hidup di luar rumah bapa walaupun dia masih tinggal dengan bapanya. Dia selalu rasa tidak aman, sebab walaupun itu rumah bapa dia sendiri, tetapi sikap dia ini seperti tinggal di luar, ya, rumah bapa dia, di mana dia seolah-olah seperti orang yang tidak aman. Selalu dia saudaraku, kalau kita tidak aman, ya, kita akan mudah untuk menolak orang lain, ya. Sikap tidak aman anak sulung ini tadi menyebabkan dia menolak, ya, kehadiran adik dia kembali ke rumah bapa, ya. Itu sebab dia saudaraku, ya, anak sulung ini tadi tidak dapat
ya menerima kembali adiknya. Jadi prinsip orang seperti ini saudaraku. Sekiranya di dalam persekutuan kita bersama, sekiranya kita masih seperti sikap anak sulung ini tadi, memungkinkan kita ya sangat sukar. Bila kita rasa tertolak, kita akan mudah untuk menolak orang lain. Ya. Tetapi saudaraku, kalau kita mampu menerima orang lain, ya, kita juga mampu ya untuk menerima apa yang ada orang lain ya terhadap diri kita. Jadi itu sikap anak sulung yang dapat kita perhatikan saudaraku. Ya. Jadi hari ini saudaraku, ya, walaupun kita ini sama-sama sebagai orang yang percaya, ya, tidak sedikit pun ya ataupun tidak kurangnya ya di dalam kehidupan orang yang percaya itu ataupun tidak sedikit ya orang Kristen yang hidupnya masih lagi seperti anak sulung ini. Saudara-saudariku yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, ya, seperti yang saya katakan tadi, sekiranya kita masih lagi ada sikap seperti anak sulung ini, ya, apa yang harus kita buat ya supaya kita mampu bersekutu bersama, supaya kita mampu tinggal rukun di dalam persekutuan kita, sama ada persekutuan kita di dalam kelompok sel kita kah ataupun persekutuan kita di dalam gereja, ya, sekiranya masih memiliki ciri-ciri ini, ya. Jadi apa yang perlu kita buat saudaraku, kita perlu berubah. Ya, berubah ya daripada sikap yang dimiliki oleh anak sulung ini. Sebab saudaraku, ya, sekiranya kita kalau kita tidak berubah, ya, hidup seperti anak sulung ini, sekiranya masih di dalam kita miliki di dalam persekutuan kita sebagai orang percaya, jadi hidup seperti ini saudaraku tidak mungkin ya akan menyenangkan hati Tuhan, ya, sebab tidak ada kasih agape, ya. Hari ini ya kita kupas ataupun kita bincang tentang isu anak sulung. Nanti kalau ada kesempatan yang lain ya di siri yang lain nanti kita akan lihat ya lebih kurang juga, yaitu isu tentang kasih stoge ya ataupun kasih kekeluargaan. Dapat itu nanti kita akan bincangkan di lain pertemuan kita, ya. Jadi saudaraku, ya, kehidupan anak sulung ini hanya berdasarkan hukum, ya. Jadi kalau kita hanya bersekutu hanya berdasarkan hukum, oleh kerana kita sesama gereja, ya, kita harus bersekutu bersama. Jadi kita hanya melihat hukum, ya, bukan kerana kasih. Jadi sikap anak sulung ini ya tidak mungkin ya akan menyenangkan hati bapa kita. Jadi sikap anak sulung ini juga saudaraku, ya, sekiranya masih ada di dalam persekutuan kita bersama juga, ya, ini akan memungkinkan persekutuan kita tidak akan rukun. Persekutuan kita di dalam gereja tidak akan aman, tidak akan rukun. Persekutuan kita dalam kelompok juga, ya, kita tidak rukun, ya, oleh kerana ada sikap seperti anak sulung ini. Jadi saudaraku, ini akan menyebabkan persekutuan kita goyah. Ya, kita tidak boleh memacu persekutuan kita bersama ke hadapan, ya, oleh kerana kita saling tarik menarik, ya, seperti sikap anak sulung tadi, ya. Kalau masih ada sikap anak sulung ini di dalam persekutuan kita saudaraku, ini memungkinkan kita tidak tahan melayani, oleh kerana kita saling bertanding,
ya. Kita ingin menunjukkan bahwa kita ini adalah yang terbaik. Yang lain itu sebaliknya. Sikap selalu bertanding ya di dalam pelayanan kita ini menyebabkan kita tidak aman. Kita tidak betah. Kita tidak mungkin bertahan dalam pelayanan kita. Ya. So itu saudaraku, kita perlu berubah dari sikap yang dimiliki oleh anak sulung ini tadi, ya, supaya persekutuan kita ataupun pelayanan kita dapat melayani bersama-sama, ya. Dan begitu juga saudara dan saudariku yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, ya, sikap ya anak sulung tadi juga kalau kita tidak berubah, ya, kita akan mudah untuk melukai orang lain. Ya, bahkan dikatakan kita akan menjadi di dalam persekutuan kita lebih memilih untuk menjadi hakim yang sangat zalim. Ya, jadi saudaraku, ini kalau kita asyik menjadi hakim, ya, kita hanya melihat kesalahan orang lain, ya, kita hanya pandai menghakimi orang lain, yang dia buat ini tidak betul, padahal kita tidak buat apa-apa. Ya, yang kita tahu kita hanya menghakimi orang lain. Ya, jadi saudaraku, ini akan menyebabkan saudara-saudari kita yang lain akan terluka. Ya, sebab kita asyik menghakimi. Ya, kita tidak buat pun, kita cuma menghakimi. Ya, jadi sekiranya kita masih lagi memiliki sikap anak sulung ini di dalam pelayanan, di dalam persekutuan kita, ya, kita mulai berubah, saudaraku, ya. Kemudian akhirnya hidup dalam pelayanan kita, ya, oleh kerana masih lagi memiliki sikap seperti anak sulung ini tadi, ya, sikap kita di dalam pelayanan tidak memuliakan Tuhan, ya. Bahkan kita akan menjadi batu sandungan untuk orang lain, ya, yang bersama dalam persekutuan kita di dalam pelayanan kita. Ya, jadi saudaraku, ya, kita perlu berubah, ya, sebab sikap ini tidak menyenangkan Tuhan, ya, dan tidak memungkinkan persekutuan kita bertahan, pelayanan kita bertahan, ya. Dan saudaraku, ya, bagaimana kita nak mengenal pasti, ya, ataupun bagaimana kita dapat mengenal pasti apakah tanda-tanda, ya, yang dimiliki oleh sikap seperti anak sulung ini tadi. Tanda-tandanya saudaraku, ya, yang pertama ialah sikap anak sulung ini, ya, ciri-ciri anak sulung ini yang kelihatan di dalam persekutuan orang yang percaya. Salah satu tandanya yang pertama ialah dia kelihatan terlalu agamawi, ya, sebab kerana dia ingin memperolehi, dia ingin berusaha untuk memperolehi kasih karunia, kasih Allah. Jadi dia mulai memandang orang lain itu, memandang rendah orang lain. Jadi saya tak tahu macam mana, ya, nak menerangkan perumpamaan sikap orang yang terlalu agamawi ini. Yang saya tahu ialah sikap orang yang terlalu agamawi ini ialah sikapnya memandang rendah orang lain, kerana dia lebih hebat, ya. Ini boleh kita lihat di dalam perumpamaan Tuhan Yesus, ya, bagaimana orang Farisi, ya, dengan pemungut cukai itu semasa mereka datang ke berdoa, ya, itu lebih kurang macam itulah, ya. Dia melihat diri dia lebih sempurna, dan orang lain itu sangat rendah, memandang rendah orang lain. Lebih kurang macam itulah saudaraku, ya. Sekiranya di dalam kehidupan rohani kita kelihatan seperti anak sulung ini, ya, terlalu agamawi, ya, kita memilih untuk memandang rendah orang lain,
Kemudian saudaraku, sikap anak sulung ini, ya, tanda-tanda yang dimiliki oleh sikap anak sulung ini, ya, sikapnya lebih, dia suka bertanding. Suka bertanding dengan rakan-rakan sepelayanan, rakan-rakan di dalam kelompok sel. Dia lebih suka bertanding. Kemudian dia juga lebih suka iri hati, ya, dia iri hati terhadap satu sama yang lain. Kemudian hal ataupun tanda yang seterusnya, ya, sekiranya kita masih memiliki sikap anak sulung ini, kita mudah rasa tertolak, ya, karena sikap kita yang suka berdendam, ya. Kita tidak boleh terima kejayaan orang lain, ya. Kalau orang itu lebih hebat daripada kita, kita memilih untuk iri hati, ya. Bukan kita nak sama-sama, ya, merasakan kejayaan, tapi kita memilih iri hati, cemburu, ya. Kemudian kita sering jauhkan diri kita daripada orang lain. Jadi saudaraku, ini antara tanda-tanda, ya, sekiranya kita memiliki sikap seperti anak sulung tadi, ya. Kita kelihatan terlalu agamawi, ya, dengan memandang rendah orang lain. Kemudian kita suka bertanding, kita mudah iri hati, ya, apalagi, ya, bila orang itu adalah berlainan kaum dengan kita, kita pilih kaum, ya, kita lebih mementingkan kaum kita, ya. Kemudian sikap lain, ya, yang kita dapat kenal pasti, sekiranya kita memiliki sikap seperti anak sulung tadi, kita tidak boleh menerima kejayaan orang lain, ya. Kita tidak boleh bersama dengan orang lain, kita suka menjauhkan diri kita daripada orang lain. Ini tanda-tanda kita memiliki sikap, ya, seperti anak sulung tadi, ya. Kemudian kita suka mengkritik, ya, kita memiliki sikap pemarah, karena kita menganggap bahwa diri kita lebih rohani daripada orang lain. Kita selalu rasa tidak aman, ya. Kita tidak mau menjalin perhubungan yang intim dengan orang lain, ya. Kita suka menilai orang lain berdasarkan pelayanan mereka, ya. Kemudian kita juga susah, ya, untuk mentaati perintah Tuhan. Kalau kita buat pun kita lakukan karena terpaksa. Jadi itu ialah sikap, tanda-tanda, ya, di dalam kehidupan kita, sekiranya kita masih lagi memiliki ciri ataupun seperti anak sulung tadi. Jadi saudaraku yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, jadi, ya, kita tidak menunjukkan saudaraku, kita tidak menuduh orang lain, tetapi saudaraku, sekiranya di dalam kehidupan kita, di dalam kita menjalani persekutuan kita bersama di gereja ataupun di dalam persekutuan kelompok sel kita, sekiranya kita masih lagi memiliki ciri-ciri anak sulung ini, saudaraku, apa yang perlu kita buat, ya? Takkanlah kita terus menjalin perhubungan yang penuh dengan kepura-puraan, ya, seperti kita kupas hal ini dulu, ya, sebelum ini. Jadi saudaraku, apa yang perlu kita lakukan apabila kita masih lagi memiliki ciri-ciri seperti anak sulung ini dalam persekutuan kita bersama, yaitu kita seharusnya seperti anak bungsu tadi, kita kembali ke rumah Bapa, ya. Kita kembali kepada Bapa, ya. Kita dapatkan kembali kasih Bapa, ya. Kemudian kita berubah, ya, dari sikap anak sulung ini. Kita berubah, sebab kalau masih ada ini, tidak mungkin kita menyenangkan hati Tuhan, ya. Jadi
kita sadar saudaraku bahwa Bapa kita itu adalah Bapa yang sangat baik. Dia tidak mungkin menolak kita. Bahkan dia akan lebih senang menerima kita seperti anak bungsu tadi. Dia menerimanya tanpa syarat. Bahkan dia sangat bersukacita kalau kita kembali kepada Bapa. Yaitu kita tinggalkan sikap seperti anak sulung tadi dan kita mengambil satu langkah ke depan, yaitu kita memilih untuk kembali kepada Bapa. Kita sedar juga saudaraku, sebagai orang yang berdosa, Tuhan akan terima kita, Tuhan akan mengasihi kita tanpa syarat. Kemudian kita sepatutnya bertobat dari dosa kita yang terlalu seperti anak sulung tadi. Kita bertobat dan kita kembali kepada Bapa. Kita dapatkan kasih melalui perbuatan yang baik. Kita saling mengasihi, kita saling rukun di dalam persekutuan kita bersama. Kita tinggalkan sikap seperti anak sulung ini tadi, yaitu kita sadar akan, dan kita bertobat, kita tinggalkan hal-hal yang tidak baik seperti di dalam Roma pasal 5 ayat 8, dan kita memilih untuk kita jalani kehidupan yang lebih baik di dalam persekutuan kita bersama. Jadi saudara-saudariku yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, sebagai kesimpulan firman Tuhan kita pada kali ini, jadi saudaraku, hal yang sangat penting sekiranya di dalam persekutuan kita bersama sebelum ini, kita masih lagi memiliki ciri-ciri seperti anak sulung ini, kita seharusnya berubah. Kita tinggalkan sikap seperti anak sulung ini tadi. Kita berubah, yaitu kita hidup bersama, menjalin persekutuan kita bersama. Sebab bila kita memilih untuk menjalin persekutuan yang rukun di antara satu sama lain di dalam persekutuan kita bersama, ini akan menyenangkan hati Tuhan. Ini kasih akan wujud di tengah-tengah ataupun dalam persekutuan orang yang percaya. Sekiranya kita berubah dari sikap anak sulung tadi. Kemudian sikap anak sulung ini juga tidak mungkin akan menyebabkan kita bertahan di dalam persekutuan kita. Jadi sebab itu kita perlu berubah. Kita tinggalkan sekiranya sikap anak sulung ini masih ada, kita tinggalkan. Kita hidup rukun di dalam persekutuan kita bersama. Kemudian saudaraku, kalau masih ada lagi sikap anak sulung ini juga, ini menyebabkan di dalam pelayanan kita sering selalu bertanding, saling menonjol yang kita ini lebih baik, orang lain tidak baik. Jadi sikap ini tidak mungkin memuliakan Tuhan. Kemudian kalau kita masih lagi memiliki sikap seperti anak sulung ini, kita akan lebih mudah melukai antara satu sama lain. Akhirnya hidup dan pelayanan kita tidak memuliakan Tuhan. Dan ujung-ujung kehidupan kita, persekutuan kita di dalam gereja, persekutuan kita di dalam kelompok sel, kita akan menjadi batu sandungan yang orang lihat. Sebab itu saudaraku, tindakan kita ataupun respon kita daripada firman Tuhan ini, yaitu kita berubah.
Ya, kita tinggalkan sikap anak sulung ini dan kita kembali kepada kasih Bapa. Ya, kita saling mengakui kekurangan kita dan kita jalinkan satu persekutuan yang indah, yang rukun, yang damai, ya, di dalam persekutuan kita bersama, di dalam gereja kita ataupun di dalam kelompok sel kita. Jadi saudaraku yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, ya, jadi haleluya. Jadi firman Tuhan untuk kali ini, ya, cukup setakat ini. Jadi terima kasih karena dapat bertahan bersama dengan kita di dalam persekutuan kita bersama pada malam ini. Jadi terima kasih saudaraku. Shalom, ya. Tuhan Yesus memberkati semua kita. Jadi mari kita berdoa saudaraku. Sebelum kita tutup persekutuan kita pada kali ini, saya akan pimpin kita dalam doa. Bapa Surgawi, terima kasih Tuhan untuk kebaikan-Mu. Dan malam ini Tuhan, kami ditegur oleh firman Tuhan. Mungkin Tuhan di dalam persekutuan kami selama ini ada sikap kami yang mirip-mirip seperti anak sulung tadi Tuhan. Jadi malam ini lewat firman Tuhan, kami sangat terdorong, kami sangat ditegur akan sikap kami yang seolah-olah seperti anak sulung ini tadi Tuhan. Tuhan, malam ini kami mohon sekiranya kami selama ini dalam persekutuan kami bersama, sama ada di dalam persekutuan kami di dalam gereja ataupun persekutuan kami bersama dalam kelompok sel, kami masih lagi memiliki ciri-ciri seperti anak sulung ini. Malam ini kami merendahkan diri Tuhan. Ampuni kami sekiranya selama ini di dalam persekutuan kami masih lagi memiliki ciri-ciri seperti anak sulung. Dan beri kami kekuatan Tuhan untuk kami mulai dari saat ini untuk kami berubah, supaya di dalam persekutuan kami bersama Tuhan, kami tinggalkan sikap anak sulung ini, dan kami ingin menjalin persekutuan yang indah, yang rukun di dalam persekutuan kami sebagai orang yang percaya. Terima kasih Tuhan buat firman-Mu yang mengingatkan kami. Kiranya Tuhan, Engkau terus tolong kami untuk kami terus melihat ke hadapan, yaitu dengan hidup saling rukun di antara satu sama yang lain Tuhan. Terima kasih Bapa buat firman-Mu. Hamba berdoa kiranya firman Tuhan akan terus tinggal di dalam kehidupan kami, supaya ia menjadi daging dan isi di dalam kehidupan kami Tuhan. Terima kasih Tuhan, dan malam ini kami terus berdoa Bapa, dan untuk hari Gawai yang akan kami rayakan tidak lama lagi. Sungguh pun kali ini kami merayakan hari Gawai berlainan dengan hari-hari ataupun tahun-tahun yang telah lalu. Oleh kerana PKPB ini, kami tidak dibenarkan untuk balik merayakan hari Gawai bersama dengan keluarga kami di kampung, di Rumah Panjang. Dan malam ini kami ambil kesempatan, kami berdoa Bapa untuk ibu ayah kami, adik-beradik kami, saudara mara kami yang lain yang berada di Rumah Panjang, supaya Tuhan Kau terus memberkati mereka Tuhan. Berikan mereka pengertian akan hal yang tidak memungkinkan kami dapat merayakan hari Gawai bersama, supaya mereka Tuhan diberi Tuhan penghiburan, kekuatan, sukacita, walaupun mereka
sangat kesunyian oleh kerana kami tidak dapat merayakan hari Gawai bersama. Berikan mereka Tuhan kekuatan, berikan mereka kesembuhan dari penyakit sedia ada mereka Tuhan, dari penyakit darah tinggi, dari penyakit gula yang tinggi dalam darah, dari penyakit kolesterol yang tidak baik yang tinggi dalam darah. Tuhan sembuhkan mereka di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Kami berdoa juga Bapa bagi saudara-saudari kami yang mungkin ada peluang untuk balik pada hari Gawai ini ke rumah panjang, supaya Tuhan Kau terus berkati perjalanan mereka, berikan pelindungan kepada mereka. Dan kami percaya di setiap perjalanan mereka Tuhan sentiasa berkemah dan berkampung, bawa mereka selamat sampai ke tempat yang mereka tujui Tuhan. Dan kami berdoa juga Bapa, kepulangan mereka, kesempatan pada hari Gawai ini, kiranya Tuhan Kau terus menjadikan saudara-saudari kami yang punya kesempatan untuk balik ke kampung, supaya mereka menjadi berkat, supaya mereka membawa terang Kristus di mana saja mereka berada pada hari Gawai ini Tuhan. Terima kasih Bapa di syurga, dan kami terus berdoa juga malam ini. Kami berdoa untuk anak-anak kami yang sudah lama walaupun mereka tidak bercuti, tetapi mungkin pelajaran mereka tidak sistematik seperti sedia kala oleh kerana pandemik ini. Hanya mereka dapat belajar melalui secara atas talian, ya. Dan kami berdoa Bapa supaya Tuhan Engkau terus berikan hikmat buat anak-anak kami. Walaupun apapun cara mereka mendapat pelajaran, kami percaya lewat pertolongan Tuhan mereka akan lebih mudah untuk memahami pelajaran mereka Tuhan. Dan kami berdoa juga Bapa supaya anak-anak kami tidak lalai, supaya mereka tidak ambil peluang di dalam keadaan ini, supaya mereka sentiasa takut akan Tuhan, supaya mereka akan terus Tuhan melakukan tanggungjawab mereka, yaitu dengan belajar bersungguh-sungguh dan takut akan Tuhan. Terima kasih Bapa di syurga. Malam ini juga kami terus berdoa Bapa, kiranya kehendak Tuhan, kami percaya kuasa Tuhan akan melenyapkan wabak COVID-19 ini dari negara kami, dari negeri kami, bahkan dari muka bumi ini Tuhan, supaya kami dapat menjalankan kehidupan kami seperti sedia kala Tuhan. Kami dapat melakukan kerja rutin kami seperti biasa Tuhan, tanpa kami merasa takut, tanpa kami rasa bimbang, supaya kami juga dapat bersekutu bersama juga di dalam persekutuan kami bersama seperti mana sedia kala Tuhan. Terima kasih Bapa di syurga, dan kami terus berdoa juga untuk pihak pengkaji, mereka yang menjalankan penyelidikan, para doktor yang melakukan kajian asal-usul ataupun berkenaan dengan virus corona ini. Kami berdoa Bapa supaya Engkau berikan hikmat buat mereka, supaya mereka menemukan satu formula ataupun menemukan vaksin yang sesuai untuk merawat ataupun untuk menangani wabak COVID-19 ini Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kami terus berdoa Bapa, walau di mana saja kami berada, kami percaya Tuhan meterai kami dengan kuasa darah-Mu, dan mana saja kami berada, kami percaya kami sentiasa dijauhkan dari wabak COVID-19 ini Tuhan. Terima kasih Bapa di syurga, dan malam ini kami terus berdoa untuk keperluan bagi keluarga besar kami BM Community Lutung. Tuhan berkati setiap keperluan kami Tuhan, dan kami percaya kami yang sakit saat ini di mana saja kami berada, Tuhan sembuhkan. Dan begitu juga Tuhan, kami yang punya masalah, Tuhan akan berikan kami kemampuan, hikmat untuk kami keluar dari masalah kami. Dan kami juga berdoa Bapa bagi setiap kami yang dalam kekurangan. Tuhan,
Engkau akan penuh cukupkan keperluan bagi kami. Terima kasih Bapa di surga. Haleluya, terpujilah namamu. Dan sebentar lagi Tuhan, kami akan beristirahat. Kami serahkan istirahat kami malam ini Tuhan. Kiranya Engkau berikan kami istirahat yang cukup pada malam ini. Bila kami bangun besoknya, Tuhan berikan kami kesegaran, kekuatan yang baru. Sebab rahmat Tuhan sentiasa baru bagi orang yang mengandalkan Tuhan setiap hari di dalam kehidupan kami. Terima kasih Bapa di surga. Haleluya, terpujilah namamu. Inilah doa kami Tuhan, dan kami telah berdoa, dan kami panjatkan segala doa kami ini hanya di dalam nama Yesus Kristus, Tuhan dan Raja kami. Mari kita yang percaya, kita katakan amin. Haleluya. Shalom. Terima kasih saudaraku. Tuhan Yesus memberkati kita. Sampai Maranatha. Amin. Dan jemaat, jadi sebelum kita mengakhiri kita punya kebaktian pada hari ini, jadi ada beberapa pengumuman yang ingin disampaikan. Yang pertama, malam doa kita itu yang akan diadakan ataupun yang akan live streaming pada hari Kamis malam jam 8 malam. Seterusnya kita ada cell group pada hari Sabtu juga akan live streaming pada 8 malam. Oke, kita bersama-sama dengan keluarga kita, bersama-sama dengan kawan-kawan kita, dimanapun kita berada, bersama-sama duduk bersama. Dan seterusnya kita akan ada kebaktian hati kita seperti biasa. Kita akan bermula jam 9 pagi di live streaming kita di FB dan di YouTube. Jadi itu saja.